Nuestro primer mes en San Diego ha sido bastante gris, literalmente. Después de 3 años de sequía en el estado, este invierno se caracterizó por lluvias intensas, tormentas de nieve, ocasionando severos daños en toda la región. Nuestra primera semana en San Diego la pasamos viviendo en un hotel. En este tiempo nos dedicamos a terminar trámites y comprar solo las cosas esenciales para poder sobrevivir en nuestro nuevo departamento mientras esperábamos a que llegara nuestra mudanza. Hice todo un blog acerca de esta primera semana por si lo quieres checar. El humano empezó a ir a trabajar, por lo que Pina y yo nos dedicamos a explorar y familiarizarnos con el vecindario. También empecé una rutina de desensibilización con ella y los elevadores que le causaban estrés porque nunca antes había estado en uno. En mis aventuras del día de hoy, pedí la comida de Pina y que me la trajeran porque no tenemos coche y entonces pues obviamente no puedo estar cargando esta bolsa de no sé cuántos kilos. Y bueno, el punto es que con Amazon no hemos tenido problemas, lo dejan en la puerta de la casa, pero por alguna razón Petco tiene un servicio con no sé quién y me marcó porque no podía entrar y por supuesto que no sé dónde está el código para que él pueda entrar. Entonces tuve que bajar hasta la entrada para recoger el paquete. Y ahora la consecuencia es que tengo que caminar todo este pasillo con la comida para llegar a la casa. Lo logré. Bueno, sirvió de caminata y no tiene comida. Lo más importante de todo, quizás no escuchan nada por la secadora. Pero bueno, de esas cosas que pasan cuando uno se mueve a un país nuevo y no sabe cómo funcionan las cosas. Y ahora tengo que buscar el código para poder abrirles desde acá y no tener que pasar por esto. Buenos días. Hoy es el primer baño de Pina del año y viviendo acá. Ella no lo sabe aún, pero le va a tocar baño. No la hemos bañado desde noviembre, o sea, ya tiene 2 meses, súper fuchi. Vamos a visitar este Petco que queda cerca de nuestra casa y a ver cómo le va a Pina. Estoy esperando a que Pina esté lista. Me hablaron que iba a tardar un poquito más. Espero que no sea porque está mega mugrosa. Pero bueno, a ver en cuánto sale. Me salía en internet que eran como $40 y no manchen, es un montón. O sea, si lo transformo obviamente a pesos, está cañón. Y pues hablando un poco de eso, de precios, ¿qué les parece que haga como que un video de comparando pues cuánto salen las cosas de tu perro en México contra Estados Unidos? A esperar a la chaparra que esté finalmente limpia. I believe she was good. Debido al mal tiempo y que todos los juguetes de Pina aún no llegaban, tuve que idear juegos para entretenerla con lo poco que tenía a la mano. Puedes checar toda la serie de estos videos en nuestra playlist de enriquecimiento ambiental. ¿Qué pasó, Pina?
¿Vienes al chisme? Hoy es un buen día, son buenas noticias. Uno, salió el sol. Bueno, como les decía, desde que llegamos han estado las lluvias, inundaciones. Y también es un buen día porque nos llegó correo de que finalmente nuestra mudanza salió de aduana. Ahora toca que la parte de aquí de Estados Unidos pues recoja de la aduana y prepare todo para enviarla acá. Ya vamos a tener cosas finalmente, aunque bueno, como pueden ver, estoy en un hermoso futón que no teníamos, y esto fue porque una de las compañeras del humano vio que estábamos todo el tiempo en el suelo. Esta mesa pues, es lo único que hemos comprado de muebles. Utilizamos la caja de esta mesa como, pues sí, en el piso, porque pues está haciendo frío porque es invierno acá. Y pues dos cojincitos que teníamos para los bancos de la barra de acá. Entonces bueno, obvio nos vio y dijo, ¿qué onda con estos homeless? Entonces bueno, se compadeció de nosotros, muchísimas gracias. Y pues nos trajo un futón y pues también unos cojincitos para estar más cómodos. Ya, saber el que ya vienen ahora sí nuestras cosas es como ya, un relief. Sobre todo las cosas de Pina, que siento que ya se metió acá abajo. En cuanto llegó este futón fue como de, Pina ama estar abajo de los sillones, de las mesas, abajo de todo. Entonces fue como, finalmente tengo algo para meterme abajo. Entonces nada, pues es muy chistoso ver eso con Pina. Y yo espero que ya cuando lleguen todas sus cosas, pues ahora sí ella sienta como que ya, este es el lugar donde nos vamos a quedar. Aunque se ha ido adaptando cada vez más, que de hecho pues ya viene un video respecto de eso. Oficialmente voy a llorar por lo que acabo de encontrar. ¡Felicidad! Por fin, después de 42 días, hoy llega nuestra mudanza. Todas nuestras cosas. Pina la voy a poner en el balcón, si es que el clima está bien, porque no sé si está lloviendo o no. Y si no, en el baño, en lo que vienen, dejan todas las cosas. Y pues después la bonita tarea de ordenar todo, pero bueno, finalmente lo logramos, llegar a nuestras cosas. Así que, a trabajar. Ya llegaron, entonces, y ya salió el sol, así que le dejé a Pina su desayuno afuera, su camita, y obviamente está desesperada, ¿verdad? Sí, por las croquetitas. Y ya ahorita la voy a dejar acá adentro, en lo que ellos suben, para que esté pues distraída. Ya sacaron todo del camión y ahora estamos en la parte de desempacar. Entonces, como pueden ver, esta es una zona de guerra. Sí, y pues bueno, checar que todo haya llegado bien. Sí se rompieron dos cositas, pero bueno, no es la mayoría. Entonces, pues, ni modo, es el riesgo. Ve, pues, explora. ¿Qué hay? Nuestras cosas, por... Sí lo reconoces, ¿verdad? ¿Qué es esto? Estos son tus platitos. Esta es tu camita.
¿Tu esposa? ¿Qué quieres? Tu camita. ¡Ay, tu camita! ¿Qué pasa con tu camita? ¿Quieres agua? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? ¿Quieres comida? ¿Y sabes qué quieres? Se acaban de ir los de la mudanza y ahora toca la bonita tarea de lavar y después ordenar todo. Pero al menos Pinita ya tiene sus platos, su camita, ¿verdad? Sí, este es tu plato, sus juguetes. Entonces va a ser un largo día y probablemente los últimos 3 días en lo que terminamos de darle forma a nuestro nuevo hogar. La verdad que pues no hemos visitado muchos lugares porque todo ha sido más hacer trámites, agarrar pues sí, la onda de cómo funcionan ciertas cosas de aquí. Pero recuerden suscribirse a este canal porque en cuanto podamos nos vamos a ir de aventura, ¿verdad, Pinita? Sí, sí. Nos vemos a la próxima. Bye. Bye. Bye, bye, bye.